Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan kontinua reforsa nia estrutura iha munisípiu Viqueque, iha suku Bahalara Wain, postu administrativu Viqueque Vila. Partidu KHUNTO halo tomada de pose ba estrutura foun hamutuk ema 608, husi suku neen no aldeia 20, iha sábadu loron 18 fulan Abríl. Iha okaziaun ne'e, konselleiru másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar, salienta katak estrutura foun sira tenke servisu maka'as no hametin unidade partidu nian, hodi hetan rezultadu di'ak iha eleisaun sira tuirmai. E parabéns ba sira ne'ebé ohin simu tomada de pose, sai sasukat forsa ida ne'ebé maka husi uma laran sai ba to'o liur, atu nune'e loron ida bele hakat to'o iha nasionál. Maibé la'ós ida-ne'e hodi tuur, maibé atu servisu. Atu nune'e bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak. Parabéns. Entaun mós, ha'u respeita tebetebes ba na'i suku neen, ba na'i dato 20, ho na'i veteranu sira, inan-aman sira, família tomak, joven sira, lori ita hamutuk atu hatudu fatin foun ida, no istória foun ida, katak ami mós bele, no ami mós prontu atu serví ba nasaun ida-ne'e. Ema hotu-hotu iha hanoin di'ak. Nia hakarak kontribui nia hanoin tomak ba rai ida-ne'e. Maibé oportunidade mak seidauk to'o. Tanba ida-ne'e mak Partidu KHUNTO hakarak promove, proteje joven sira tenke tama estrutura para atu aprende polítika ne'ebé di'ak, hodi kontribui ba pás ho dame, kontribui ba dezenvolvimentu ba povu timoroan. Se karik imi hotu-hotu la tama estrutura, imi hotu nia lia sei la to'o. Ema sei la rona. Maibé kuandu liu estrutura ida, mak iha baze ida-ne'e forte, atu nune'e hakat husi eskada to'o iha leten, mak imi-nia lia ne'e bele sai fini di'ak ida. Nune'e loron ida, hodi kontribui fila fali ba ita-nia aman sira, ita-nia inan sira, ita-nia jerasaun foun sira, para sira bele kaer ita-nia fatin. Halo polítika la'ós atu fihir tuan ai-hun, maibé halo polítika atu haree ema hotu-hotu. Polítika ne'e sai to'os ida. To'os ida ita bele lere hamutuk, mas to'os ne'e para atu tau ai-han iha ne'ebá. Se karik ita kaer governu, sai dapur ida ba povu Timor-Leste. Maka tenke iha asaun ida, iha planu ida, para povu ne'e bele sente katak sira-nia moris hanesan mós ema seluk. La'ós halo polítika para ema ida hodi mosu. La'ós halo polítika haree ba nia kór, nia hodi hetan buat ruma, mas haluha ema barak. Ne'e labele. Timor ne'e ita hotu nian. Se karik loron ida mina dada mai iha Beasu, mai iha Viqueque, la'ós ba Viqueque de'it, ema timoroan tomak, maibé bainhira. Se karik ha'u mak ko'alia dehan katak KHUNTO bana'a ba mai, mas mai husi ne'ebé, dalan mak ida ne'ebé. Loos ka lae? Povu ne'e inosente. Se karik ha'u matenek, ha'u hatete katak tinan 20 ha'u bele dada mai. Se to'os ida ema halo de'it, la'ós lori semana ida rua atu hetan isin ne'ebé iha laran. Maibé lori tinan naruk. KHUNTO mai ho nia planu ida. Nia planu ne'e maka musu iha buat tolu. Maka tane ho rai, tane ho lisan, no tane ho ema. Iha sorin seluk, koordenadór Partidu KHUNTO Munisípiu Viqueque, José Celestino hatete, apoiu husi komunidade, inklui inan-aman no Brigada Ponta Leste, sai fatór importante ne'ebé permite atividade ne'e realiza ho susesu. Ho ita-nia ekipa Brigada Ponta Leste bele realiza atividade fatin ida-ne'e. Ikus ha'u hakarak agradese no kongratula ba Prezidente Brigada Ponta Leste hamutuk nia membru sira ne'ebé durante ne'e bele mai kolabora servisu hamutuk ami munisípiu Viqueque hodi estabelese ita-nia serimónia konsolidasaun hodi fó tomada de pose ba suku neen aldeia 20, ne'ebé ohin hotu-hotu ita asiste ona iha fatin ne'e. Suku seluk iha tolu, haat hanesan ne'e seidauk toma pose, tanba no postu munisípiu Viqueque hamutuk suku 10. Maibé iha suku ida ne'ebé maka ita halo ona konsiliasaun iha tempu, iha tinan kotuk liubá iha Waimori, ne'ebé ohin la marka prezensa. Maibé suku neen, iha ne'e ona suku, falta suku tolu de'it mak seidauk toma pose. Ha'u fiar katak ho servisu hamutuk Brigada Ponta Leste ninian, ne'ebé estabelese ona brigada kada munisípiu ida ne'ebé mak ohin instala iha ne'e, atu la'o hamutuk ho ami. Ha'u nu'udar hanesan koordenadór munisípiu sente orgullu. Tanba sá, ho sira-nia prezensa servisu hamutuk ho munisípiu Viqueque, no mós ita-nia maun-alin sira, sira bele ohin halibur iha fatin ida-ne'e. Mai ita hotu basa liman ba ita-nia prezidente ho ninia, prezidente Brigada Ponta Leste ho ninia membru sira. Ha'u-nia inan-aman sira, liuliu iha Kailoi, ha'u husu lia-na'in, no mós ba membru sira hotu ne'ebé durante ne'e hola parte, prepara atividade iha ne'e. Ha'u só hato'o de'it ami-nia agradesimentu em nome de estrutura munisípiu Viqueque, hakarak hato'o de'it ami-nia obrigadu wa'in, tanba ho ita-boot nia servisu maka'as ita bele estabelese atividade ne'e ho di'ak. Ha'u hanoin mak ne'e de'it liafuan husi atan ha'u. Ikus ha'u hakarak hato'o ba ita hotu katak tempu to'o ona ita hamutuk atu hateke ba oin. Ha'u fiar katak ho estabelese atividade ohin ne'e, katak ita partidu boboot sira mós sei sura ho ita iha munisípiu Viqueque. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka ha'u hato'o, karik iha liafuan ruma la monu ba ha'u-nia inan-aman nia laran katak, iha malu balu ha'u la temi karik, ha'u husu deskulpa, tanba ita presiza fó tempu barak liu ba ita-nia líder nasionál atu halo intervensaun polítika ba ita hotu. Obrigadu barak. Entrega tempu ba ita. Di'ak, ita basa liman kesetan ba ita-nia koordenadór mak hato'o ona. Tuir observasaun jornalista husi Timor Post, atividade polítika ne'e hetan partisipasaun másimu husi juventude sira, inklui veteranus 12 de Novembru, xefe suku no lia-na'in sira, militante no apoiante partidu PLP, mós marka prezensa iha eventu ne'e, hodi hatudu dinámika polítika iha área refere. Durante atividade, situasaun la'o ho dame no orden, ho seguransa ne'ebé garante husi Polísia Nasionál Timor-Leste, postu Viqueque Vila. Ho reforsu estrutura iha baze, Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan espera bele aumenta ninia forsa polítika iha nivel lokál no nasionál iha futuru. Reportajen Ino de Jesus, Televizaun Timor Post.